سويته. عافيه. اي، هسه من حت تسجلين راح يطلع عندك بعدين كفيديو مو ك link. تمام. okay، بعدين وراها من تحمليه على اليوتيوب حيصير link. محاضرة دكتورة ساره، كلكم تعرفون دكتورة ساره. دكتورة ساره راح تكون محاضرتها عن ال heart failure. احنا مثل ما تعرفون، ال ICU by definition it is an area for admission for patients with actual or impending organ failure, especially those who are in need of artificial ventilation. There should be a doctor assigned to be present during 24 hour and a nurse per bed. فبالاساس ال ICU هي it is an organ support unit، يعني ممكن يجينا واحد respiratory failure، ممكن heart failure، ممكن renal failure، ويعني اي failure من هاي ال organ، ممكن hematological failure، ممكن endocrine failure. هذه اي system من هذني من يكون in failure ممكن يحتاج ال ventilator. ولهذا السبب احنا اليوم راح تحكي لنا، يعني يمكن اكو ناس تستغرب شنو علاقتنا بال heart failure؟ لا، ان علاقة قويه، وحتحكي لنا هسه الدكتورة ساره على هو شنو ال heart failure، وبعدين تتطرق لل ICU management، احنا بال ICU شنو اجراءاتنا. تفضلي دكتورة ساره، ال stage is yours. ماشي عمو. مساء الخير. محاضرتنا اليوم عن ال heart failure مثل ما تفضل عمو وليد. بالبداية هو heart failure موضوع كلش مهم ويأثر على popularity كلش هواي موجودين، يعني population number of patients worldwide عددهم 21 مليون. طبعا بيها mortality 50%، 50% of heart failure patients die within 5 years from the diagnosis. Another issue is the economic burden. In 2012, the overall worldwide cost of heart failure was nearly $1.8108 billion. The big issue is rehospitalization. Heart failure is the number one cause of hospitalization for patients aged more than 65 years. Comorbidity, the vast majority of heart failure patients has three or more comorbidities. نجي definition of heart failure can be defined as an abnormality of cardiac structure or function leading to failure of the heart to deliver oxygen at a rate commensurate with the requirement of the metabolizing tissues despite normal filling pressure, or only at the expense of increased filling pressure. Terminology، بالنسبة لل heart failure نقدر احنا نسوي له classification or terminology according to the ejection fraction, which mean بال echo study راح يبين عندنا ejection fraction، نعرف من عنده انه هو ال patient اما heart failure with reduced ejection fraction اللي يكون عادة اقل من 40%، او with the mildly impaired, which means that the ejection fraction is between 40 to 49%, or with the preserved ejection fraction, which is more than 50% of the ejection fraction. Related to time course, we have the new onset, transient, or chronic. Related to the progression, acute, stable, or worsening, and to the location, right, left, or combined. Etiology of heart failure. ال heart failure طبعا اسبابه كلش هوايه. اهم شيء عندنا ال valvular heart disease, pericardial disease, ال high output state like pregnant ladies, anemia, sepsis. هذه تهمنا احنا ك intensive care لان هواية تجينا cases هيجي. Volume overload, renal failure واحدة من يعني مثل examples for volume overload, congenital heart disease, arrhythmia, endocardial disease and myocardial disease. هذا ال slide كلش مهم لانه على اساسه راح نفتهم. طبعا احنا ال heart failure لازم نعرف اول شيء ايش راح يصير بال heart وشنو معناه انه heart failure ك pathophysiology. عادة هو يصير injury to the myocyte due to myocardial infarction or other cause، يعني ال myocytes of the heart، يعني الخلايا مال ال heart اللي يسموها myocyte، راح يصير بهم injury. هذا ال injury راح يسوي لنا ventricular remodeling. شنو يعني ventricular remodeling؟ او شنو اللي ممكن ال effect مالته؟ راح يسوي لي electrical instability, reduction of ejection fraction. من راح يقل عندي ال ejection fraction راح يصير عندنا neurohormonal imbalance. شنو يعني neurohormonal imbalance؟ هو ال key بالنسبة لل heart failure اللي هو ايش راح يصير؟ يصير the renin angiotensin، ال imbalance يصير بال renin angiotensin aldosterone system، sympathetic nervous system and natriuretic peptide system. The systemic response in renin angiotensin aldosterone and sympathetic nervous system causes further myocardial injury and have a detrimental effect on the blood vessels. يعني اول systemين اللي هم ال renin angiotensin aldosterone وال sympathetic، هذول حيكونون detrimental effect على ال heart وال blood vessels، thereby creating a pathophysiological vicious circle. بالنسبة لل system الثالث اللي هو natriuretic peptide system has a protective function which can counterbalance these detrimental effects. يعني اول اثنين هم راح يسوون harming لل heart، الثالثة راح يصير انه against them، بس هم the three systems are involved in the pathophysiology of heart failure. راح ناخذ system system وراح نشوف شنو راح يصير بيه. بالنسبة لل sympathetic nervous system، راح يكون عندنا هو ال sympathetic primary process is to stimulate the body fight or flight response. عادة هو active at a basic level to maintain homeostasis. عندنا noradrenaline and adrenaline binds ل beta 1 adrenergic receptors expressed by the heart muscle. فايش راح يصير عندنا؟ ما راح يتحفز ال sympathetic nervous system، راح يزداد ال heart rate ويزداد myocardial contractility. هاي بال heart failure. فاحنا شو نسوي بهيك حاله حتى نقلل ال heart rate؟ احنا ما يفيدنا يكون ال patient tachycardia او ال myocardial contractility مالته عاليه. فشو نسوي؟ نعطيه beta blocker اللي هم ال bisoprolol، metoprolol، atenolol، حسب ال condition of the patient. ال system الثاني اللي هو، عفوا، ال renin angiotensin aldosterone system، هو hormone system that regulate blood pressure and fluid balance. مهم نعرف شنو معنى ال renin angiotensin aldosterone system. احنا عندنا ال angiotensinogen is secreted by the liver، راح يتحول الى angiotensin 1 عن طريق الرنين اللي هو hormone excreted by the kidney، عن طريق انزيم اللي هو angiotensin converting enzyme اللي هو secreted by the liver and the lung، راح يحول ال angiotensin 1 to angiotensin 2. Angiotensin 2 راح يشتغل على ال adrenal gland ويطلع لي الدوستيرون. زين، الالدوستيرون انه هو ال main action of it is sodium and water retention and potassium secretion. اذا صار imbalance راح يقل عندنا ال water secretion ويقل عندنا ال sodium secretion ويزداد عندنا potassium secretion، فراح يؤدي انه ال blood volume وال blood pressure اثنيناتهم راح يصعدون. احنا هاي هيك موضوع ما يفيدنا، فراح نستخدم drugs اما على ال angiotensin converting enzyme inhibitors او ARBs group. بعدين يعني انه نشوف ال mechanism of action of them. ال system احنا راح نشوفهم ال ACE inhibitors. اذا تشوفون انه هي تشتغل على ال angiotensin converting enzyme اللي هم جماعة ال enalapril وال ramipril مثلا. اما ال ARBs group اللي هي تشتغل على جماعة ال losartan و valsartan اللي هم يمنعون تحويل ال angiotensin 2 او انه ما يشتغل على ال adrenal gland، فهنا راح ال receptor كله يوقفوه. بالنسبة للالدوستيرون يشتغل عليه ال spironolactone اللي هو يشتغل على ال aldosterone، anti aldosterone. نجي على ال natriuretic peptide have a potential for protection. تسمحي لي اقاطعك دكتورة ساره؟ بس اي. نعم. العفو. يعني الفكرة اخوان، الفكرة كالاتي: الجسم نوبات احتياجاته ما تكون مفيدة له. يعني اني نوبات من اشرح للطلاب اقول لهم مثلا من نكون بيناتنا قاعدين، يعني اقول لهم مثلا واحد يحتاج مثلا، يقول اني احتاج فلوس، فمثلا نوبات تخطر بباله ايه اخذ رشوه، بوق، مو تمام؟ نفس الشيء صار هنا بال heart. ال heart ال pumping mechanism مالته هنا لانه صار heart failure، حتى يعوض الاستجابة الطبيعية انه ال sympathetic nervous system راح يزيد ال rate، يعني من حيشتغل راح يزيد ال rate حتى يعوض. بس هاي زيادة ال rate هي مؤذية على المستوى البعيد. ولهذا السبب اذا تتذكرون اللي القدماء قبل، يعني بالثمانينات، احنا من كنا طلاب، كانوا يقولون لنا ما يصير ننطي beta blocker لل heart failure، لان باعتبار حيقلل ال efficiency of the heart، راح يقلل ال pumping. ولكن بالحقيقة هذا ال tachycardia اللي هي ال response مالت against this decreased cardiac pumping هي راح تسوي remodeling، وعلى المدى البعيد حتاذينا. بنفس الوقت، لانه همين نفس الشيء، ماكو proper pumping، راح الجسم شو يفسر؟ انه ماكو proper perfusion، فراح يزيد ال volume. ال renin angiotensin aldosterone system راح يشتغل لنا يزيد ال volume retention، بس هذا ال volume retention حتى يزيد ال volume، حتى يزيد الضغط، ولكن بالحقيقة هو ال implication مالته، ال long term implications، راح يسوي لنا pitting edema، راح يسوي لنا pulmonary edema، فهم راح تاذينا. لهذا السبب احنا نوقفها، فننطي beta blocker وننطي مثل ما تفضل الدكتورة ساره، ننطي ال angiotensin converting enzyme inhibitor او ال ARB group، ال candesartan، losartan، او حتى ننطي ممكن spironolactone حتى نوقف هذا ال axis. فهاي ال two axes نوقفها. okay، هسه لهنا هذا الجزء افتهمناه. okay، كملي بلا زحمة دكتوره. ماشي عمو، حاضر. عايزين نجي على موضوع ال natriuretic peptide اللي احنا قلنا هو have a potential for protection of the heart, vessels and kidneys. Natriuretic peptide are released in response to cardiac wall stress and act in the brain, adrenal gland, kidneys, vasculature and heart, leading to natriuresis, diuresis, vasodilation, inhibition of RAS and sympathetic activity, attenuation of cardiac remodeling, left ventricular hypertrophy and fibrosis, reverse vascular remodeling, attenuation of renal fibrosis and improved renal hemodynamics, enhanced endothelial function and lipid mobilization. هنا يعني هاي ال effect مالته. نجي هسه ك sign symptoms of heart failure. Diagnosis of heart failure can be difficult, especially in the early stages. Symptoms عادة، typical symptoms هما breathlessness, orthopnea, paroxysmal nocturnal dyspnea, reduced exercise tolerance, fatigue, tiredness, increased time to recover after exercise, and ankle swelling. بالنسبة لل signs اللي هي حتكون more specific: JVP elevation, hepatojugular reflux, third heart sound, which is called the gallop rhythm, laterally displaced apical impulse, and cardiac murmurs. Classification according to، احنا هواي اكو classifications، بس الاكثر واحد يعتمدوه مال New York Heart Association، قسموها الى اربع اقسام، اما ال American Heart Association يقسموها الى ABC، يعني نفس الفكره، ما نريد نفوت بالتفاصيل، بس انه هم عادة class 3 و class 4 او stage 3 C و D يكون عندهم underlying structural heart disease، وذولاك advanced بالنسبة لل D وال 4. هسه heart failure has a detrimental effect on the quality of life. Patient with heart failure commonly report psychological distress, including depression, hostility, limitation of their activities, disruption of work roles and social interaction with friends and family, reduced sexual activity and satisfaction. Comorbidities of heart failure، كلش مهم انه مو بس ال heart failure نسوي، يعني نشخصه او نعرف حالته، المهم الاهم من عنده انه نعرف ال comorbidities، انه ممكن تاثر على يصير interaction with the drugs و interfere with the treatment. بس راح نجي نفتهم منو ال comorbidities with the heart failure. جماعة COPD، hypertension و angina، renal dysfunction، diabetes، anemic patient، cachexic obesity، depression، sleep disturbances، cancer، gout، hyperlipidemia and iron deficiency. Why comorbidities are relevant in heart failure? Comorbidities may affect the use of treatment for heart failure. Drug used in treating comorbidities may cause worsening of heart failure. Drug used to treat heart failure and comorbidities may interact and reduce patient adherence. Most comorbidities are associated with the worst clinical status and are predictors of poor prognosis in heart failure. Heart failure a significant burden on the caregiver، يعني انه راح ياثر على الناس اللي ممكن تهتم بجماعة ال heart failure. ممكن انه يصير عندهم انه بالنسبة لل feeling of burden include personal care such as assisting or washing and bathing and mobility. بالنسبة لل caregiving persons، العفو، caregiver giving burden in partners of patient with heart failure is similar to that in partners of patient with cancer. Caregivers report being socially isolated, physically exhausted and unprepared for the stress of the caregiver role, and older caregivers experience decrease in psychological functioning, increase the risk of health problems and mortality. Diagnosis, all diagnosis steps are equally important. Consider medical history, signs and symptoms, confirm عن طريق natriuretic peptide and echocardiography, assess clinical phenotype, which is بالنسبة لل heart النوع according لل ejection fraction, which is reduced or preserved, assess etiology by angiography, cardiac MRI and biopsy, risk stratification workup for target therapies. Diagnosis بالنسبة عندنا احنا 3 classes. اول شيء اكو risk assessment at pre-clinical state، هذول يحتاجون clinical assessment ويعني معرفه ال comorbidities وال biomarkers نستفاد من عندها وال echo stress test. بالنسبه لجماعه ال B اللي هم يحتاجون detailed workup in case of uncertainty، فراح يحتاجون stress echo, invasive test and hemodynamics, cardiac MRI and comorbidities. Group C, underlying pathophysiological etiology، يحتاجون cardiac MRI, biopsy and molecular imaging. احنا هسه نجي على ال policy initiative for heart failure prevention. Promote heart failure prevention, improve heart failure awareness among healthcare professionals, ensure equity of care for all patients with heart failure, support and empower patients and their caregivers, promote health failure research. هسه نجي على types of heart failure. عندنا احنا left sided and right side heart failure. بالنسبه لل left side heart failure هو most common cause and of it is ischemic heart disease, hypertension, aortic or mitral valve disease, and myocardial disease. Left side heart failure leads to low perfusion of organs. Left side of the heart supply body organs include brain. Lower perfusion to the brain leads to hypoxic ischemic encephalopathy. In kidneys, low perfusion leads to prerenal azotemia, and reduced supply to muscle leads to fatigue and tiredness. Left side heart failure lead to pulmonary venous congestion. كلش مهم واحد يفتهم ايش راح يصير. احنا عندنا left atrium receives venous blood اللي هو راجع من ال lung. As the left ventricle fails to pump the blood into systemic circulation، راح يزداد ال end diastolic volume. فال left atrium راح يكون unable to maintain the venous reception from the lung، يعني بعد ما راح يقدر ياخذ ال blood من ال lung. فايش راح يصير؟ راح يصير عندهم pulmonary venous congestion، راح يزداد ال pressure بال pulmonary vein، راح يصير عندنا pulmonary edema يسموها heavy wet lungs. Edema fluid وين تروح؟ تروح يعني حتتجمع ال fluid، وين راح تروح؟ راح تروح لل alveoli, will accumulate in the alveolar space with the marked gaseous exchange difficult, makes it يعني انه ال gas exchange يصير كلش صعب، فراح يصير ال patient عنده dyspnea. Patient complains also from orthopnea and paroxysmal nocturnal dyspnea. هسه هاي كلش مهم هذا ال pathophysiology، واحد يفتهم ليش تصير ال lung هيجي او شنو الميكانيكيه اللي دي يصير بيها ال venous congestion بال lung. Heart failure cells, there is leakage of hemosiderin and other iron containing particles, which are phagocytosed by macrophages. These macrophages are called siderophages or heart failure cells. زين، هسه نجي هذا الرسم كلش يوضح ال left side heart failure ايش راح يصير. احنا قلنا ال venous return from the lungs failure to leads to pulmonary congestion and pressure. شو راح يصير؟ نبدي ال circle، نبديها من ال left ventricle. هنا يعني انه حتى لا ينساها، ال left ventricle يقول "I give up"، ال left atrium يقول لل lung، يقولها "Dude, enjoy handling your venous return, we can't process it, sending it back." من رجعوا ال blood لل lung ايش راح يصير؟ راح يزداد عندنا ال pulmonary venous pressure، فراح يصير عندنا pulmonary congestion اللي هي pulmonary edema. من راح يصير هيجي راح يسموها ال lung heavy wet lungs، اللي هم ال patient راح يعني will experience it as dyspnea, orthopnea or paroxysmal nocturnal dyspnea. ليش هيجي راح يصير؟ لانه ال alveoli راح تكون filled with edema fluid، فال exchange between alveoli and O2 CO2 is impossible، ف breathing is getting tougher. في left side. Supply body organs، احنا نعرف انه ال left side هو يطلع من عنده، يطلع ال blood من عنده اللي هو supply other body organs. Failure leads to low organ perfusion and hypoxia، فيصير عندهم واحدة من الاشياء اللي هاي hypoxemic ischemic encephalopathy. بالنسبة لل right side heart failure، left side is the most common cause of right side heart failure. Isolated right side failure is seen in cor pulmonale related to chronic lung disease. Right side heart failure هنا ايش راح يصير؟ Failure in venous reception from the body organs، which leads to increased central venous pressure. This causes blood to build up in the veins of the body parts، the blood vessels that carry blood from the organs and tissue back to the heart. This increase in the pressure inside the veins can push the fluid out of the veins into the surrounding tissue, leads to build up of fluid in the legs or less commonly in the genital area or the abdomen. ويصيرون يعني ascites ويصير عندهم leg edema. فراح يصير هم علامة من علامات زيادة ال central venous pressure اللي هو يزداد عندنا JVP، hepatomegaly اللي هو يصير لهم nutmeg liver. Increased liver congestion lead to centrolobular necrosis. This necrosis is replaced by fibrosis and sclerosis and is also known as a cardiac cirrhosis. Congestive splenomegaly is also seen. Peripheral edema of the dependent part of the body is the hallmark of, sorry. اكو مشكلة صار عندي بال connection. تمام. Peripheral edema of the dependent part قلناها is the hallmark of right side heart failure. Pedal edema and peritibial edema is also present. هسه راح نجي ايش راح يصير بال right side heart failure. Venous return to the body organs except from the lung، فيصير عندنا failure leads to venous congestion of the body organs. ايش راح يصير بالنسبة لل right side heart failure؟ انه ال right side قلنا ال right atrium will receive blood from the other parts of the body. بما انه عندنا ال right ventricle انه راح يصير انه fail to blood into pulmonary system، فراح شو يصير؟ هم يرجع الدم وين يروح؟ يروح للباقي اعضاء، فراح يزداد JVP، ال hepatomegaly، مثل يصير عندهم cardiac cirrhosis، renal failure اللي هي azotemia and peripheral edema، ascites. فهذه بالنسبة لل right side heart failure. هسه احنا شلون نسوي management لل heart failure؟ Adherence to the guidelines اللي هم diuretics، the most commonly prescribed class of agent. ACE inhibitors used to in 61% of the patient and almost 80% of those with the heart failure with a reduced ejection fraction، and beta blockers less widely used، daily dosage far below the target dose used in randomized trials. هنا أنا مقسميهم to four stages مثل ما قلنا بالبدايه ومنطين treatment، احكيها بشكل مختصر. بالنسبة لل stage A، ال drugs اللي يستخدموها ال ACE inhibitors and ARB group. بالنسبة لل stage B، هم يستخدموا لهم ال ACE inhibitors وال ARBs group زائد beta blockers in the appropriate patient. بالنسبة ل class C، مثل يعني انه هم ورا اضافين له beta blocker، بس ممكن نستخدم other drugs اللي هي aldosterone antagonist، ARBs، digitalis، hydralazine or nitrate. Devices in selected patient، biventricular pacing or implantable defibrillator. Stage D، which is the worst one، required specialized intervention. The options is to discuss the end of life care، extraordinary measures، heart transplant، chronic inotropes، permanent mechanical support or experimental surgery or drugs. هسه احنا شلون نسوي plan ك drugs بالنسبة لل chronic heart failure؟ اول شيء ال chronic heart failure حسب ال New York Heart Association اللي يكونون class from class 2 to class 4. Step 1 is to give diuretics to relieve symptoms and signs of congestion، وننطي وياها ACE inhibitors or ARBs group اذا ال ACE inhibitors is not tolerated. نضيف ال beta blocker اذا هذول 3 steps بالبدايه، ونشوف ال class اذا تحسن فنضيف ال ها اذا هو بقى، العفو، اذا بقى ال New York Heart Association class من 2 to 4، فنضيف ال ال anti mineralocorticoid نضيف لهم هذول المرضى. اذا لا والله، no further specific treatment، continue in disease management program. نجي اذا بقوا على هذا الموضوع انه وشفنا ال left ventricular ejection fraction اقل من 35، لازم شنو؟ لازم السلام عليكم ابو مريم. لازم نضيف لهم ال heart. الصحة، انا احمد عامر. شلون الاحوال؟ زين ان شاء الله. الله يسلمك. ها، لا والله بس اسيا وثير، احنا اثنين. اي والله، اقول لك ابو مريم. Sorry، okay. هسه بالنسبة لل ejection fraction، اذا كان اقل من 35 بقى ويا ال treatment، نشوف ال heart rate، اذا اقل من 70 نضيف لهم ال ivabradine اللي هذا يشتغل على ال SA nodes. اذا المريض انه تحسنت ال ejection fraction مالته، ما يحتاج further treatment ونستمر على ال treatment مالته اللي كان ياخذها اصلا قبل. اذا صار عندهم ال QRS مالتهم اكثر من 120 ف consider pacing بهيجي حاله. زين، improving symptoms and quality of life in heart failure، relevant comorbidities in chronic heart failure that require medical attention. جماعة coronary artery disease، ischemia، hypertension and AF، diabetes و metabolic syndrome، sleep apnea، depression، renal dysfunction and kidney injury، anemic and iron deficiency، COPD، liver and bowel dysfunction، cachexia and muscle wasting. اكو موضوع كلش مهم ويا ال heart failure اللي هو ال AF، atrial fibrillation. 33 الى 33 to 56% of AF patient will develop heart failure and 30 or 41 of heart failure patient will develop atrial fibrillation. Cycle of interdependence between heart failure and atrial fibrillation، tachycardia and irregular conduction will cause loss of atrial systole، decrease in diastolic filling interval، decrease cardiac output، increase end diastolic pressure، and activation of RAS neurohormonal system. راح يؤدي هذا انه يصير عندنا left atrial stretch، increase atrial pressure، increase atrial size، atrial fibrosis. This will cause increased focal trigger، conduction slowing، shortening of atrial effective refractory period and وهكذا يؤدي الى tachycardia وهكذا. يعني في ال AF اكو interference between the AF and the heart failure. هذه بالنسبة لل rapid AF، ال ECG مالته يجي حيكون، وهذا ال slow AF. AF in heart failure patient usually signifies a deteriorated clinical picture associated with the worst outcome, regardless of left ventricular ejection fraction. Heart failure with the reduced ejection fraction patients in AF may not respond to usual therapies in the same way, but a program approach is important. Currently, catheter ablation of AF is indicated for symptoms only. Rate control using beta blocker or digoxin has no effect on mortality. Anticoagulation to prevent thromboembolism is indicated in most patients. Treatment options for AF. احنا قلناها كلها، ال guidelines اللي هي beta blockers وال ARBs group وال ACE inhibitors، بس بحاله انه دول ال patient اللي يحتاج لهم ventricular rate control، persistent or permanent AF، يستخدمون beta blocker. اذا ماكو improvement نضيف لهم ممكن digoxin or substitute for amiodarone اذا عنده مشكلة ويا دايجوكسين. وبعدين اخر شيء، اذا ما صار improvement، seek for specialized device. طبعا احنا بنضيف ال beta blocker وصار improvement، احنا انه نحافظ، نسوي بس maintenance of the therapy، بس اذا ماكو response نوصل الى مرحلة ال specialist advice. Challenges in heart failure management. Although prescriptions of ACE inhibitors and beta blockers is increasing، they still remain underused. Adherence of physician to treatment guidelines is a strong predictor for fewer cardiovascular hospitalizations in actual practice. Hyperkalemia may limit the use of guideline recommended therapy. Compounds in development to reduce potassium level. Targeting certain comorbidities in chronic heart failure may improve symptoms، but balance between improving symptoms versus improving prognosis need to be discussed with the individual patient. Preventing loss of fat and skeletal muscle is important، and also preventing anemia and iron deficiency can improve symptoms and quality of life. AF and heart failure show strong interdependence and affect each other's outcome. Key area of development of heart failure. Implementation of the guideline, care delivery, education about their disease, prevention, survey, and networking and cyberspace, which is mean the online education. هسه احنا قبل شوية حكينا على ال drugs اللي نستخدمها بال heart failure. قلنا beta blocker، قلنا ال RAAS اللي هم ال inhibitors، اللي هم ACE inhibitors، ARBs group and mineralocorticoids. اكو drug جديد يشتغل على ال three neurohormonal mechanisms، اللي هم يشتغل على ال sympathetic nervous system وعلى ال RAAS وعلى natriuretic peptide system. اسمه العلمي LCZ 696، اللي هو combination of sacubitril and valsartan، اللي هو الاسم اعتقد اسمه التجاري اسمه Entresto. Exhibit the novel mechanism of action of an antagonizing receptors neprilysin inhibitors by simultaneously inhibiting neprilysin, the active metabolite of the prodrug sacubitril, and blocking the angiotensin 2 type 1 receptors via valsartan. The cardiovascular effects of Entresto in heart failure patients are attributed to the enhancement of peptides that are degraded by neprilysin, such as natriuretic peptide, and simultaneous inhibition of the deleterious effect of angiotensin 2 by valsartan. يعني هو هذا ال drug مكون من شغلتين، جماعة اللي يشتغلون على ال natriuretic peptide system ويا valsartan من اللي هو يشتغل على ال RAAS system. هذا ال mechanism of action مالته يشتغل على ال natriuretic peptide system وال RAAS. زين، نجي هسه احنا ك ICU management، شلون نعالج المريض ك ICU؟ كانت وين هاي؟ المريض اللي يجي لل ICU عادة يكون عنده physiological parameters معينه، اللي هي hypotension, which mean the systolic blood pressure أقل من 90 mm of mercury، SpO2 أقل من less than 90%، pH less than 7.35، lactate more than 2، oliguria، blood urea nitrogen more than 30، and worsening renal function with the oxygen venous saturation less than 50. So the following patient should be admitted to the ICU. هسه منو اللي يدخل لل ICU؟ جماعة ال heart failure. All patients with New York Heart Association class 3 and 4, suspected or diagnosed acute coronary syndrome, potential life-threatening arrhythmia, VT, VF, high-grade AV block, requiring or at risk of requiring invasive ventilatory support, cardiogenic shock, or otherwise requiring chemical or mechanical circulatory support, and multi-system failure. بالنسبة لل monitoring، عندنا non-invasive and invasive monitoring in the intensive care: temperature, respiratory rate, arterial pressure, continuous ECG, pulse oximeter, daily input-output chart, and body weights are required for all patients. The invasive monitoring include arterial pressure monitoring, which ensure continuous blood pressure monitoring and repetitive blood gas analysis, CVP, monitoring right-sided heart filling pressure, delivering vasoactive medications, and rapid volume replacement. Pulmonary artery catheterization, previously used, now lost its popularity because of invasiveness and no difference in the mortality rate. The transthoracic echo is more performed and remain the main tool in monitoring the patients with the heart failure. Classification and plan. Low output heart failure and high output heart failure. شنو معنى low output heart failure؟ There is decrease in the contractility of the heart, leading to decreased cardiac output. The high output, the body demands are high, which are not met even with increased cardiac output, like the case of anemic thyrotoxicosis or thiamine deficiency. هذا ال slide كلش مهم، لانه راح نعرف منو المريض اللي نعالجه بال floor ومنو هو المريض اللي ممكن انه ندخله لل ICU. اكو مصطلح اسمه warm and wet واكو cold and wet. ال warm and wet معناها المريض بس wet اللي هو congested. بهيجي حاله اكو fluid موجودة تسويه wet، فاحنا شو نسوي؟ نعطيه diuretics ونعامله اما بال emergency او inpatient. ورا ما يصير dry، يعني ورا ما نعطيه diuresis ويصير dry، معناها هو المريض صار compensated. فالشغله الوحيدة اللي نحتاجها بهذا المريض انه نسوي له optimization لل oral therapy ونعامله ك outpatient. بس our concern is with the cold and wet، which is the decompensated patient. This patient needs diuretics for the congestion، for being wet، and vasodilators، يعني انه المريض عادة ال contractility، عفوا، ال heart rate، ال blood pressure مالته عالي، فممكن انه نسوي له vasodilatation عن طريق ال drugs مالتنا، inotropics اذا كانت contractility low. اذا صار cold and dry معناها low flow state، فمعناها نحتاج inotropics، vasodilator، واحتمال نحتاج intra aortic balloon pacing. ذولي two type of people of patients are treated in the intensive care. The management of heart failure described here is meant for patients with advanced or decompensated heart failure. Approach here is specifically designed for ICU patients. It's based on invasive hemodynamic measurement rather than symptomatic and uses only drugs that are given by continuous intravenous infusion. فاحنا drugs عادة نخليها بال syringe pump بالنسبة لهذول type of population that's managed in the ICU. First step in management of the patient with acute heart failure is to address life-threatening issue. Patient with respiratory distress, failure of cardio or cardiogenic shock should be treated as soon as possible and being triaged to a location where immediate respiratory and cardiovascular support can be provided. Respiratory failure is the most frequent life-threatening condition for patients with acute heart failure. Immediate management include oxygen supply and removal of fluid overload. احنا نبدي بال less invasive، بعدين اذا ماكو improvement نروح لل ventilatory support. Immediate administration of supplemental oxygen is the most readily available means to improve oxygenation. If remain inadequate, rapid use of non-invasive ventilatory support via continuous positive airway pressure or nasal intermittent positive pressure ventilation has been shown to be very effective in rapidly improving symptoms, hemodynamics, and metabolic abnormalities associated with acute heart failure. If non-invasive measures are insufficient, rapid intubation with mechanical positive pressure ventilation should be done. Diuretics: most patients have a significant volume overload، فلازم نعطيهم diuretics. Ultrafiltration: potential benefits of ultrafiltration over intravenous diuretics include more effective removal of sodium, minimal effects on serum electrolyte, decreased neurohormonal activation, and adjusted and potentially very rapid fluid removal rate. طبعا هي هاي by ultrafiltration costly، ف identifying the most appropriate patient for ultrafiltration therapy is an area of controversy and active clinical researches. Patient with cardiogenic shock: أول شيء تعريف cardiogenic shock or definition of it is the systolic blood pressure less than 90 millimeter of mercury with the signs of hypoperfusion, which is mean cold sweated extremities, oliguria, mental confusion, dizziness, narrow pulse pressure. Emergency management is necessary to improve organ perfusion، لأنه إذا cardiogenic shock معناها المريض organ perfusion مالته at risk، فلازم احنا نزيد ال cardiac output وال blood pressure. اول شيء نبدي بال fluid challenge. اذا ماكو استفاده او ماكو improvement after fluid challenge، نستخدم ال pharmacological management، which consists of positive inotropic agent and vasopressors. Positive inotropic agent and vasopressors used to treat acute heart failure are discussed below. هسه راح نحكيهم. بالنسبة للل left side heart failure، احنا نعتمد على ال blood pressure، وعلى اساسه راح يصير عندنا ال pharmacological management. اذا مريض ضغطه high blood pressure، normal or low. بالنسبة لل high blood pressure early period after cardiopulmonary bypass surgery، مثلا مثال على ال patient اللي يكون acute heart failure with the high blood pressure، profile مال المريض ايش راح يكون؟ High pulmonary capillary wedge pressure، low cardiac output and high blood pressure. في ال treatment plan. بالنسبة ان ننطي vasodilators with the nitroprusside or nitroglycerin اذا ال pulmonary capillary wedge pressure remain above 20، add a diuretic therapy with the furosemide. بالنسبة لل normal blood pressure، مثل حالة ال ischemic heart disease، acute myocarditis and advanced stage of chronic cardiomyopathy، ذولا حيكونون high، ال profile مالتهم يكون ال pulmonary capillary wedge pressure high، low cardiac output، but the blood pressure is normal. ال treatment inodilator therapy with dobutamine or milrinone or vasodilator therapy with the nitroglycerin. If pulmonary capillary wedge pressure does not decrease أقل من 20، add diuretic therapy with the furosemide. اخر type بالنسبة لل left side، اللي هم يكون ال blood pressure مالتهم low، يعني قصدهم انه هذا المريض يكون cardiogenic shock associated with the cardiopulmonary bypass surgery، acute myocardial infarction، viral myocarditis and pulmonary embolism. يكون ال profile مالتهم high pulmonary capillary wedge pressure، low cardiac output and low blood pressure. فال treatment نصعد ال cardiac output via dopamine and vasoconstrictor doses or combination with the dobutamine. Mechanical assisted devices can be used as a temporary measure in selected cases. بالنسبة لل nitroglycerin، ال dose مالتنا نستخدم 20 mic per minute، هذه ال initial dose، وال range مالتنا يكون بين 40 الى 400 mic per minute. Dobutamine 1 to 2 mic per kg per minute، ونفس الشكل الدوبامين. هسه نجي على diastolic heart failure. Incidence of purely diastolic heart failure in nature is not known. No general agreement about optimal therapy, but two recommendations seems to be valid. Positive inotropic agent have no role in the treatment for diastolic heart failure. Diuretic therapy can be counterproductive. Vasodilator agents such as nitroglycerin, milrinone, calcium channel blockers like verapamil are effective. Right sided heart failure، هسه شلون نعالج ك pharmacological treatment بالنسبة لل right side heart failure؟ قلنا احنا سبب ال right side heart failure هو يكون عندهم previously left side heart failure او عندهم cor pulmonale. The strategy below pertain only to primary right heart failure، يعني following acute MI، and not to the heart failure secondary to chronic obstructive lung disease، يعني مو cor pulmonale. إذا pulmonary capillary wedge pressure أقل من 15، infuse volume until pulmonary capillary wedge pressure or CVP increased 5 millimeter or either one reaches to 20. If the right ventricular end diastolic volume is less than 140 ml per minute, infuse volume until the right ventricular end diastolic volume reaches 140 ml per square meter. If it's more than 50 or the right ventricular end diastolic volume is 140 or higher, infuse dobutamine beginning at the rate of 5 mic per kg per minute. In the presence of AV dissociation or complete heart block, institute sequential AV pacing and avoid ventricular pacing. بالنسبة لل diuretics، اكو recommendations احنا نستخدمها، يعني اجى المريض عندنا بال ICU ويكون المريض يعني dyspneic، عنده كل علامات ال acute heart failure و edematous، فاحنا شلون اول treatment، شلون ال diuretics ننطيها؟ يعني شلون ننطي المريض عنده congestion؟ Patient with heart failure admitted with the evidence of significant fluid overload should be promptly treated with intravenous loops diuretics to reduce the morbidity. If the patient are already receiving loop diuretics, the initial intravenous dose should be equal or exceed their chronic oral daily use. يعني احنا هو مو ياخذ ال tabs، يعني مثلا دي ياخذ furosemide، دي ياخذ tabs 20 ملغ، احنا اما انه ال dose مالتنا تكون equal or exceed او شوية اكثر من عندها and should be given as either intermittent boluses or continuous infusion. وياها نقيس ال urine output and signs and symptoms of congestion should be serially assessed and the diuretic dose should be adjusted according to the relief symptoms، reduce volume excess and avoid hypotension. The effect of heart failure treatment should be monitored with the careful measurement of fluid intake and output، vital signs، body weight that is determined at the same time each day، and the clinical signs and symptoms of systemic perfusion and congestion. Daily serum electrolyte، urea nitrogen and creatinine concentration should be measured during the use of intravenous diuretics or active titration of heart failure medications. بالنسبة لل furosemide، ال dose يعني احنا قلنا على حسب اللي هو الجرعة اللي ياخذها. احنا ال dose ممكن انه المريض ياخذ من 20 الى 40 ملغ، بس ممكن نصعد بها لحد ما 2.5 من ال oral dose مالته، يعني اكثر من عندها ب 2.5 مره. بالنسبة هاي لل moderate. بال severe عادة هم يبدوا لهم اما 40، من 40 الى 160 حسب ال condition. هم احنا نقدر نصعد 2.5 مرة اكثر من ال oral dose اللي هو previously ياخذها. اذا المريض صار refractory لل loop diuretics، نضيف له hydrothiazide 25 الى 50 ملغ twice per day. اذا حاله in case of alkalosis، نضيف acetazolamide اللي هو 0.5 ملغ. هذه ال doses مال dobutamine، dopamine، milrinone، بعدين ننزلها بالمحاضره. عندنا ال mechanical circulatory support. اذا المريض failed to respond to these drugs in case of severe acute heart failure which is refractory to medical therapy, temporary circulatory support can be utilized to improve end organ perfusion. شنو قصدهم بال temporary circulatory support؟ It ranges from percutaneously inserted device such as intra-aortic balloon pump to ventricular assisted device. Intra-aortic balloon pump can be used at many centers for severe cardiac compromise and provides benefits in decreasing afterload and increasing coronary perfusion and cardiac output. Contraindication is moderate to severe aortic insufficiency and aortic aneurysm or dissections, and is limited by vascular access issue and complication. The intra-aortic balloon pump could only partially increase cardiac output, and there is no benefit in case of right heart failure. Case of complete hemodynamic collapse or severe right ventricular failure, other mechanical support device may be used at the specialized centers, include the ventricular assisted device and extracorporeal membrane oxygenation, which is the ECMO. ECMO can be placed to completely bypass the cardiopulmonary circulation. Additional surgically placed includes semi-durable continuous flow ventricular assisted device, can serve as a bridge to recovery or as a bridge to decision in a patient who may need implantation or permanent LV assisted device or cardiac transplantation. Thank you. عاشت ايدك دكتورة ساره. ايدك عمو. معلومات جدا قيمة وتقديم كلش pretty nice، وعاشت ايدك، كلش الامور زينه. ما اعرف اكو سؤال، اي شخص عنده سؤال؟ العفو عمو دكتور وليد، انا عندي سؤال. اي تفضل. انا دكتور احمد، بس اعتقد الاسم الظاهر يمكم يختلف. ايش طالع يمنا ما اعرف. اي بس العفو دكتورة ساره، طبعا شكرا جزيلا لهاي المعلومات القيمة والمحاضره الرائعه، وطبعا شكرا دكتور وليد للمتابعه. بس حبيبي. شغله واحده، ما يجي ال patient in acute heart failure او acute on chronic heart failure، ومال مثل ما قالت انه اول شيء initial هو fluid challenge. صراحة ال fluid challenge اعتقد بال 2018 و2019 تغير. سمعوني؟ اي نسمعك، كمل. اي. فعمو شنو صار بمكانه؟ صار يسموه passive straight leg raising test. لان شافوا انه اذا تعطي fluid، هذا كان ال 250 او 300 مل، واحتمال هو in decompensated heart failure، فيصير of fluid overload. ال raising legs تقريبا قالوا شافوها تضيف لل circulation from 600 to 700 مل، ف يعني they use it as a يعني apart from fluid challenge. تمام، انا انقطعت شوية عن النت، فصل عندي، فما ما سمعت هذا الفقرة من وصلتها. يعني ما ادري. طلعت ورديت دخلت. اي، هي هاي اضيفت الى ال straight leg raising لانه حتى نفس ال fluid لا يكون اضافه fluid بدون فائده. بالضبط. اذا المريض decompensated. اي تمام. تمام، هذا هو، البقية كل المعلومات جيده. عاشت ايدك. ممتاز. لا بالعكس، انت عاشت ايدك، شكرا جزيلا. عاشت ايدك حبيبي حبيبي حبيبي. اكو سؤال بعد اخر او تعليق؟